sha we norindi nibihe hana yambo nibihe kwereka abantu muri njyajya gushika hiye habaye ngenda ari njyajya jewe nibihe ninda kugurure harugurure aha ni muri brand hatinjirwa none habaye kuje ukaze nibihe kwereka abantu mumeze nabi ntabaye iki nibihe we nkakubwira ibintu ukaca uhera ku muntu wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane wa gatanu ugenda urabivuga ibintu bihe abanyarusaku nibiki nkakubwira ibintu by'umugenzi wacu ukaca uhera ku muntu wa mbere ahubwo reka nicare mumbwire neza uti ahubwo ntubwira umugenzi wanje uyu Yesu we mbega abagore babi umugenzi wanje uyu jewe ndafise umugenzi wa jena dusangiye nta bintu we nakubwiye by'umugenzi wacu ukuntu amerewe mu rugo nkakubwira nti ntubivuge kwari ko waciye kubibwira abantu bose ndakubaza ikintu urakomeye neza mu mutwe urakomeye neza wewe ko bitase kuguma muri uwo munwa wawe bigwe no mu mugaha mu mutima wawe wari twaje canda bihora we ntavyo uhora umbwira ngaho urabivuga rero je siniga mvuga shaje simvuga guzwa wowe byakuraniye kuvuga narabivuze ibyo nivyo bikuze uko no kutagira indero uko no kutagira indero ivyo nivyo wowe bikuze ngaha biko rancereza ahubwo nibihe nivyo waruze none byoroje kumbwira umva narabivuze umunwa muremure gusa umunwa muremure ugushaka abagore batagira aho babika batagira ico bakora si wowe wisangije mu nzu je nakukuye mu ntavyo wowe uhora usanze iwanje ntavyo uhora usanze iwanje ahubwo mara hewe doshaka kugenda basi ntavyo uhora usanze iwanje wewe iwawe nibiki none mpanza kukubwira je nakubwira isafu ndakubwira ibintu bisanzwe ntavyo wigeze kumbwira by'umugore araho agutwara umugabo madame ntwara umugabo kubera iki wewe umeze uko kubera iki abagore mufise iminwa miremire ivyo birakuraba uragenda ubivuge rero abo bantu hari umugabo bazana ntubona ko umenga usumbije umuntu aha ntiwibaze jewe kukurinda kuva hariya ko naziye ubusa je sinaziye waje gushwana mu rugo wanje sinaziye sohoka n'umugabo ntagusange ngaha umugabo nigiki sohoka umugabo ntagusange ngaha umugabo nigiki je ntasa kumvuga mvuga ibyo wambwiye je ngaha naje nashavuye nashavuye ushika huye buhora uzurika kuvuga ibintu byawe umuntu akubwiye ibintu bigumize muri wewe umunyarusaku wewe ni uri umunyarusaku ngena se usa n'urusaku kandi hane wihanuye kubera ko hari igihe genda rero jahiyo toka hari igihe uzokubitwa wenda kugira ikintu kimwe sinkeneye genda rero sinkeneye izo saku zigumizemwo hoce genda rero toka izo saku zawe uragabanya karimi ni nk'ivyo nyene ashaka kuza kumvuga isaku mbega yagiye ni nk'uwo muntu azaramwugururira portail azarugurura abantu babonye bose baza kumbwira isaku gusa ne nk'iryo shano rije kugiriye ashobora kunzindukira je aza kumbwira ibintu byamunaniye kwigumizamo yazi ko je ndavyigumizamo jewe beka agiye nyagashano nyene kasa rusaku avuga isaku atashobora gushobora ibintu kuvyigumizamo kanicare no ngaha aranzindukiye umugore araho basha arashobora kureka kutavyigumizamo ngo jewe ngo nigumizamo isaku nzozivuga nyene jewe ivyo biramuraba ntazosona kumvugisha ahubwo ni nk'umuntu yamwugururiye jewe numva n'inguvu zose zishitse nawe yarabihora wenyene binaniye Oui, gute ma, ni sawa. Jesse sawasha, wapi vrem? Habaye iki? Umva. Urana ya nkuru nagutera wa mukobwa wantuze wa Yozefu. Bya bindi. Aje yashushe wa mugore rero yasaze. Ayiwe, ega haswe kunkubitira mu nzu. Ndakurahi arantutse uranyumva ngo ndumunyarusaku ngo navuze ivyambwiye ngo nayo narabikubwiye nabaje nabantuze nawe mubwiye
Mama Rinka na Daniela. Ega je n'urya mugabo urya mu petit frère urya mugabo amutwa aganana urya mukwaga nawe mubwiye. Nagize amakosa. Oya, je nabisi nabibwiye wewe gusa narabibabwiye n'abandi benshi. Urumva rero uriko uramushigikira rero urumva. Yo muga nivyo sha. None nkora iki? Umurondere twicarane jewe sinshobora. Erega hatswe kunkubitira mu nzu. Aho ya ansanze ngiye nyene duhuriye inyuma mu gikoni. Oya sino mu telefone. Okay basumviriza. Nivyo kwera jewe ujya mu petit frère narabimubwiye urya oya Zef. Sha nivyo kwera jewe urumva n'ukuri sinzi n'igituma nabivuze. Je kare sinahora mvuga n'isaku vraiment nahora ndabihora. Oya n'ukuri na jewe hari ivyo mpora ndamubwira. Oya nta namwe ndavyumva kwera. Sawa mutelefumviriza rero mutelefone. Mutelefone wumve ko yemera je nzomusaba pardon nta kundi. Sha nukuri sinahora mvugana jewe urabizi ko urabizi nawe ko ivyiwawe ntabivuga. Sawa mugabo rero banze umurindire rindira ishavu ribanze rihere. Uzomutelefona nka dimanche. Sawa rero yego navyumvise. Sha nivyo vraiment nagize nabi. Shana nk'ubu nishize mu kibanza cy'uwiwe nkamubwira ibintu nkabijya agaca agenda kubivuga. Jeho no muvunagura ndamunesha no kavunagura vraiment. Nivyo vraiment nagize amakosa. Azokwemeraho ko twicarana. Oya sino mu telefone. Kasona mu telefone. Oui, mapu. Murondere numva biriko birambabaza vraiment biriko ego. Sawa sha je sawa muwe mubaze umwanya azoronka je ndagiye muri ville. Sawa namwe. Merci kandi. Nivyo vraiment birababaje. Nagize fo. Kandi sinzosubira. Nikamba bari sinzosubira. Kanigiye. Huwa. Sha, oya nukuri kima. Uyu si wariko ran telefone. Allo? Undondera kwiki? Undondera kwiki? Nibiki? Ko wavuze ko ninjiye ahantu hatinjirwa mama wanje mwebwe muba mu bigo binini binini undondera kwiki? Ivyo nakubwiye ntiwagiye ngaho ukavyararaza. Wambwiye ko nsa n'urusaku ntiwantutse ntiwantembagaje. Ikidahura n'imisozi. Uzukore ntituzohurira handi. Iki? Bakwisavye sha. Buri ariko arandondera. Ahejeje kumpenura, ahejeje kugira iki, ahejeje kuntuka, ahejeje n'abantu bakora ngaha bobo bagiye he ko mbona atanuhaye. Zanira intebe. Kampamagare Arlene nayo ndamubwire. Oui.
shusho umeze neza hewe nashitse rero ingo shanda gutera inkuru Rene si ibintu vyo kuvugira kuri telefone wa rugore hasha rurampakije ingo ndi ngaha kuri twiste ucumbona winjiye ngira nicare mu ka jardin shahu ndabiconywa ndahuye n'umukoshi sawa nani kino gikecuru kirasuya ku telefone none gashaje nakubwiye wewe uzi ukore ugume muri iyo nzu yawe kuko ubundi nitwahurira hanze je nzogusambura uzi umenye yuko uzoze witeguye ko tuzogwana aho tuzohurira hose je nawe tuzogwana ntubona ngo nakwihoreye ni kubera ko nzi ko nagusanze mu rugo iwawe n'ahandi ho uzora navyo nta vyo gusabana imbabazi ngaho ivyo wakoze wabikoze wenda kubwiye uko gusa Jesse nkeneye imibonano yawe nanje ivyo wavuze waravuze ntiwambwiye ko nitwa umunyarusaku je nawe tuzobiraba umunsi wose uzomenya ko duhurira mw'ibarabara uzoca umenya yuko ari ngwana ivyo uzogenda uvyiteguriye mu mutwe nawe kandayizanira sha